Asik.
Hurian na hinahulungan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saluhut parhalado HKBP Bonanginda. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amanginang remaja na pasobulung na madohoti ibadah di gereja Sadario. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Hurian itu hatta na hinahulungan marsadani roha mahita muse sadarion lahoma muji tu hatta di minggu letare topik ni minggu ta marparange songon akka anak hati urun laos di minggu sadarion patupaun ni huriana ma paborhaton na posona amang situa Berlin tiopan silalahi tu purna bakti pensiun sian hasituaon atong sian nasaroha dohot hapor siota tapasangak matuhani tapuji maibana marhite na maridihita sian buku ede nomor 27 Jesus Hami Rodison. Mari hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanohon, amin. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marulopolo mida ibana sudihamu, ali akan naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudihamu ali akan marsa roha mida ibana nasailaon las dorohaku diakan nama dot tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya matanya. Haleluya. Haleluya. Matang yang mahita
Ali aman namin na di badua gijang para sirohan na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anak muna sasadai. Dilehon hodo ibana humokop pami. Mamorsad dosa nami sahat tuhau na pinar silangi. Say patugu maruhan nami. Asa unang ganggu rohan nami makaporseai hasesan ni dosa nami. Asa unang madili hami ala ni dosa nami. Alai asa positu turohan nami di asini roham nagudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni roham. Amin. Tatangihon mapati di debata natar surat di sada Yohanes bidu sada ayat pitu. Sada Yohanes bidu sada ayat pitu. Alai molo taparangehon hatiuron songon ibana di bagasan natiur saor dohita sama hita jala dipaias mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa ido sahna atong rak mangidogogo mahita tu dibata laho mangulahon patik nai ale Tuhan dibata saya padugun Tuhan mangulahon amin. Tatopo timadaw satta tua do panilibata papauduk marohatta martangiang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasa na adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami
Akanahu ulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangalosyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami hona ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni i. Asima roham di hami. Ali debata nami. Pardengga basa jala parasi roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhuknya. Jala suruh maton di perbadia turoha nami bi. Asar tarbahek kami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat kami tu hanguluan nasura sudah. Na pinar baga-bagam. Diakan na persia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabi gema hata baga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatomu. Ahu tutu. Ahu sadiri manalisei akka panglausim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasang apom ma di debatana di gijang. Tajahama hatani dibata epistel di parmingguata sadarion natar surat di sada Samuel bidusa pluonom mamuka sian ayat sada satu ayat 10 tajahama marsika soring. Dungi ninna Jehova ma tu si Samuel. Sadia lelengok ko marsa taringo tu si Saul. Naung pola hubolokon asa unang be raja ibana gumonggom Israel. Gohima sahamu doho miak. Jalalau ho naing suruh honong tumopat si Isai. Isini Bethlehem
Ay nung nga hupili diaw sada siyan aka anak na bahen raja. Ikon pio ommu huhut si Isay tu pamilya ni. Dungi ahu pabotoho tuho manang aha si bahenomu. Ikon miahammu diau manang ise dohonokku tuho. Dunginin na iba nama hademahodo laho mamele tu Jahoba duau ubain naro manguras mahamu asarohamu dongaku tu pamiliani dungi diuras maibana dungi diuras ibana ma si Isay dohot aka anakna laos dipio nasida tu pamiliani. Alai didok Jahoba matu si Samuel. Una koma mereng turupana. Manang tutongam ni dagingna. Ay nunga hubolokon anggo ibana. Ay dada marguru tu parnidan ni jolma. Yang go jolma rupa do nani idana. Alai anggo Jahoba roha di bagasa do nani idana. Dungi didokon si Isay ma si sama mamulus. Alai ninna si Samuel mamuse. Ibana pe laos naso pinilik ni Jahoba do. Dungero musema hatani si Samuel tu si Isay. Holanodo aka anakmu. Dunginin na iba nama tinggal dope yang go siap pudani. Jala idama marmahan biru-biru do ibana. Jadi ninna si Samuel ma tu si Isay. Surma mangalap ibana. Edang tagamon hudul hita lahomangan. Dajoloro ibana tuson. Jadi dibuat si Samuel masahan parmiahani. Jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akahahana. Dungi songgok mato di ni Jahoba tu si David. Olak ni sadari doho tujoloon. Dungi borhak ma si Samuel laho mulak turama. Ido sahatna matua dona tumangihon hata ni dibata. Jala nau piopsa. Amin. Ingat malam Tuhan
Sahatidakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion. Rakma hitamadok. Au porsia di debata jabuba, ido ama parbugon naso hatu dosa. Na imo palangi tohotan. Au porsia di Jesus Kristus. Anak ni debata jabuba nasa sadini, di mana tinubuhon si Maria. Naga biasa ton di parbagia adorang sohabuha ido tuhata mau naberni di pangumuman isilaku namate tarpajal ribana di hal tunapsila na tua tuban waturu di tukana namulak mangulu di hari patuluh nama naik ke surgo lahuru kisiamu di bata jahuda amanai pargo naso hatusani isi mahibana pe mamulak surgo tukanoon manguhu di halak amangulu dohok nama au porsia iton di perbagia galado sadahuria labadia huria hatto panyalat Kristen akan labadia lo bihasasan di dosa lo dihatai namanya mulak menghulu sobot daging halat nam mate lo dihamulukan nasora surga. Amin. Cor ina Kamis.
Tatangi hormat titing ni Huriata. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Urian itu hata noeng tatangi homati ting namasa dohot naneng sipamasaon di tonga-tonga ni Huriata di Minggu 15 Maret 2026. Na parjolo goar ni Minggu tas sadarion ima Minggu letaret. Laos sinodangan ni topik ni Minggu marparange songon aka anak hati uron. Na paduahon Purna Bakti manang pensiun perhalado. Hobar tu aturan dohok peraturan HKBP. Ya amang situa Berlin Tiopan Silalahi SE Wik Judea sahama tu partikian Purna Bakti manang pensiun sia tonga-tonga perhalado HKBP Bonang Indah. Siala nonggok umur nasida 55 tahun. Di bagasan sadarion di Batu Pahuriata do acara paborhaton pensiun situa di parmingguon arian pukul 10 WIB marhitei songo dalat tamadok mauliata di pakobasion da sida 60 tahun mamukasian hari 17 Desember 1945 sahatu sadarion Minggu 15 Maret 2026 papungu pilihan khusus dohita marhite amplop naung pinarade ni Huriata di tolu hali parmingguon ima parmingguon manogot arian dohot botari amang situa na Purna Bakti pasahaton hata mauliate dong sipul manjahatik ting di parmingguon manogot jala madok mauliate di ulaon paborhaton nasida sia tonga-tonga parhalado. Jaladong sipul parminggon arianon di padu acara ramatama. Alani sinosohom matu ganu perwakilan nanau terpilit asaria mahita lahomat dohoti ulaoni. Napatuluhon parheheon sikola minggu. Hobar tu program sikola minggu di tahun 2020 onomon. Di Batu Pahuriata do acara pesta parheheon sikola minggu HKBP Bonang Indah marhite aka kegiatan manang perlombaan. Rangkaian kegiatan parheheon sikola minggu boima tajaha di file nanaung di pasahat Huriata marhite WA di Ganuk Wik. Marpardumuat tu ulauni di hari sadarion di parmingguan manogot pukul 7 WIB dohot di parmingguan arian pukul 10 WIB sikola minggu patupahon bazar makanan alani amanginang tatupahima ulauni bain sangap di kowarni debata napaupaton dakdanak nasorang nunga di basa-basahon Tuhan debata sada dakdanak boru di tonga-tonga ni keluarga amang kasih torus inang boru tarigan pada tanggal 5 Maret 2020 onom ima ruas ni Huriata Wik Bethlehem hipasdo dakdanaki suang songon inang natorasna tatangya koma asalam tu hipasna inang boru tarigan tujuluan ni Arion nabalimahon pertangyangan Wik di hari Rabu 10 Maret 2026 masuk pukul 20 WIB di Batu Pahuriata do pertangyangan di Ganuk Wik ima Wik Jerusalem huhud acara pangapulion di bagasni keluarga amang B Sitijak inang MR boru si torus panek namaringanan di perumahan Dasana Indah Blok BD 2 nomor 7 Bonang inganan pertangyangan di Patupa di Gerejata HKBP Bonang Indah B. Wik Judea di bagasni keluarga amang R. Simanjuntak inang S. Boru Sitanggang namaringanan di perumahan Dasana Indah Blok SH 6 nomor 12 Bonang
Wik Nasaret di bagas ni keluarga amang calo situa ha pangaribuan inang B boru si manjutak na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok UE Tolu nomor Tolu Bonang. De Wik Bethlehem di bagas ni keluarga amang M Sinaga inang P boru si Hobing na maringanan di klaster Greenhouse Blok A nomor 25A Legok. Wik Efrata di bagas ni keluarga amang SMM Simamora inang calo situa RH boru Situmorang na maringanan di perumahan Medang Lestari Blok D 4 I nomor 7B Medang. Alani di pangidoma tu sudah ruas ni Huriata tarlumobi na adong di wik na be asaria mahita lahomat dohoti partangyangani. Na palimahon priorisasi pengurus seksi. Marpardomuan tu priorisasi pengurus seksi di Ganup Dewan. Sialani sinosohom matu sude seksi. Asa patu pahon parrapoton lahom mamilit pengurus na baru. Periode 2026 sahat tu 2028 naniuluhon di ketua Dewan. Aka gowar-gowar ni pengurus na terpilit asa di pasahak matuhuria paling lambat hari Minggu 20 siang Maret 2020 di Haradeon Nirohata di Pasar Tami Mauliate. Na ponopon perhobas musik marperdumuan tu peningkatan pakobasion per mingguan ni Huriata jalalah mempersiapkan ruasta nanaeng makobasi di bidang musik hobar tu si Huriata majau ruas nagiot di bidang musik boima pasurato diri tu Dewan Marturia manang tu seksi musik ni Huriata manang tu situa wik nabe napawaluhon madok Mauliate parhalado dohot Huria HKBP Bonang Indah pasahaton Mauliate tu seksi ama dohot ruas na berpartisipasi tu pengadaan inventaris imasada unit sepeda motor Honda Revo X tu ulaon pakobasion pad ditarsot HKBP Bonang Indah de Batama nama maso-maso. Napasiyahon pembinaan guru sekolah minggu dohot perlombaan dakdanak sekolah minggu HKBP Distrik 20 Sada Banten. Marpertemuan tu pelaksanaan ulang tahun transformasi HKBP tahun 2026. Sialani HKBP Distrik 20 Sada Banten patu paon ulaon imana perjolo. Pembinaan guru sekolah minggu. Training of Trainer manang TOT. Di hari Senin 27 Maret 2026 pukul 8 sahatu nasidung. Inganan di Sopo Saroha HKBP Tangerang Kota. Peserta 3 orang per huria. Agenda pembinaan manang pelatihan. B. Perlombaan sekolah minggu antar resort di Patupa di hari Rabu 27 Mei 2026. Inganan HKBP Kutajaya. Kegiatan pertandingan menghafal Alkitab Pokal Grup Dohot Martuba. Namangihut pembangunan gedung sekolah minggu. Marperdomuan tu rencana pembangunan gedung sekolah minggu ni Huriata. Jalahobar tu haputusan sermon parhalado di hari Senin 22 Desember 2025. Laho pada sipon pembangunan gedung sekolah minggu. Marhite tiktingon. Panitia mangido pangurupion dukungan dana, dohot partisipasi, bantuan moral, dohot material sian ruas ni Huria. Ima penjualan kupon, nadi pasahat panitia tu Ganup keluarga. 1 keluarga minimal 3 blok kupon. Asa sude rencana pembangunan gedung sekolah minggu, boy mardalan dohot denggan. Dana boima ditransfer tu rekening panitia pembangunan gedung sekolah minggu Manang PPGSM di Bank Mandiri atas nama Ronald Ridwan PS.
Dana Boima ditransfer tu rekening pelunasan gedung B di Bank Mandiri atas nama Hahotan Ritonga. Nah pasal puluhan selamat ulang tahun. Parhalado rabdoho ruas di Huriata pasahaton. Selamat panjang umur. Goklas ni roha masude ruas di Huriata na marulang tahun hatu tubuh. Dohot na marulang tahun hot ripe. Mamuka tanggal sia 115 Maret 2020 onom. Hatan itu hata si peopota imana tersurat di sada Johannes Bidusada ayat sia. Molo tatopoti akadosata haposat do ibana jala bonar. Manesa dosata jala payasok kita sian nasa hageduhon. Aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh doho marulang tahun hot ripe. Boima ta jaha di file nanaung di pasahat huria marhite WA di ganup wik tabi. Sapulu sada saldo akhir pembangunan PPGSM per tanggal 10 Maret 2020 onom ima 284 juta 500.500 rupiah. Saldo pelunasan gedung B per tanggal 10 Maret 2020 onom 57 juta 130.780 rupiah. Saldo ni Huriata per tanggal 14 Maret 2020 onom 30 juta 417.202 rupiah. Songonima tikting ni Huriata di bagasan minggon di batama nama masu-masu hita saluhutna. Horas madihita saluhutna. Kor ina Deborah diuduti dohot kor amasio.
Tapasa mapiliata pilihan sada doh sadabi los marid de mahita. Sulu-sului magolo
batana sumurung sian saluhuk naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhukna. Hata ni Tuhata imana gabe jamita di bagasan mingguta sadarion di Minggu Letare tongon di tanggal 15 Maret 2026 tersurat mai di buku Efesus bidualu di Efesus bidu 5 ayat 8 sahat rodi ayat 14 songonon mahatana ta kasma ta payut ihut aina holum dohamuna julu alai tiurdo anggon waing di bagasan Tuhani marparange mahamu songon akka anak hatiuron ai nasa habasaon dohot hati goran dohot hasitongan ido parbueni na tiuri tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani unang masaur hamu tu akka ulaun hahulumon na suada parbuena pisangi hamu akai tagunan ai garui manaringoti nani ulana sida dinabuni gari hailaudo alai gabe patardoi saluhutna tino ruan ni na tiuri ai nasa naung dipapatar tiur mai dibaheni ninnado tarsunggul maho na tarpodum jala hehe ma sian akka namate gabe sodangan ni Kristus maho ima sahana huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus topik ni mingguta madok marparange songon akka anak hatiuron hidup sebagai anak-anak terang dang namura mengubah hasomalan ida ubahen saya terbege di akka padohan mulu adong si paubaon toema na somal-somali majo nian dang madok na sodenggan na somal-somali alai rikok do adong parhusoranna unang didok dongar rupani ta hulbak holani torus mula hulak molo na denggani perikot si padengganon buah musema molo na sodenggani totu rikot bau-bau di turpu jami taon di paadar Apostel Paulus do tuhuria na di Efesus uju mangolu di bagasan haholomo dope torop nasida parange haholomoni dang manada di bata holan ngolu narikot tu daging jala sai marhaposan tungolu hasi pili beguon pangalaho si songonima di suarahon Apostel Paulus tuhuriai asanaeng mangolu di bagasan hatiuron mangolu nama nadda dohot nama kaporsiai Kristus songon anak ni debata ay namarhite marparange di bagasan hatiuronido gabe patar takas tarida di ngolu siapari molonunga takasi tarida di ngolu ni hita di ngolu siapari totu songonani do niaka edeima nahiata bigi jangan ada dusta di antara kita hurian itu hata nahina holongan tutu sai umaul do hita
lahu mangulahon na dinggan. Say umaul do hita lahu mangulahon na dinggan. Umura do hita mangulahon na so dinggani. Apalagi mengarahodongan asa bertobat lahu mangulahon na dinggan. Pitor hatok do dialusi hita madok ay say hirapa sito do, kan? Maul do pehita berprinsip dalam hidup ini boha asa gabi tiruan na dinggan tu akan na humaliang. Maul do pe dihita laho maka nguluhon ngulu si songoni bohado ngulukon asa gabi tiruan na dinggan. Ngulu ni halak na say si hol di hahulomon say mardus dusudei. Dang diboto membidahon dia nadinggan, dia naso dinggan, dia subang dohot naso subang. Sadok rata sudi. Taboto jaladang pola be patorangon songo dia ngoluni haholomon, songo dia ngoluni na di bagasan hatiuron. Pola patorangok ku bete, songo dia do ngoluni halak na di bagasan haholomon, songo dia do ngoluni halak na di bagasan hatiuroni. Ngatabotoy. Holan laho mamilit sada siyan na dua ilama nagabi si ulahonot ta. Na pasti hobartu na pinangido topik ni mingguta sadarion asa naing mahita mangulahon marparange songon akka anak hatiuron. Asa molo naing dihita do ngolu hatiuroni totu ikon tajalodo sodang nasian Kristusi nagabe pusat ni nguluta. Muluta buado Bibelta tajaha majo Efesus 4. Mamu kasihan ayat 22 didok do disi tanggali hamu majolma na buruki isara di pangalahu na julu ay lahu magu doi hinorhoni akka hisap si pauto-oto. Alai paibaru hamuma dirimuna di bagasan toddi ni rohamuna jala sulukon hamuma jolma na ibaru na tinoppa sumantu di bata di bagasan hati goran dohut hapulinon na marhasit tongan di baheni bolokon hamu gabusi hatahon hamuma nasitong ganup tudongan na ay ruas do hita sama hita. Na tumabu omma ayat dolonomi. Na perlu singoton hita suli. Ia tarimas hamu unang mamar dosa, unang masanga mate matanyari, so mittop rimas muna. Unang pasiat si bolisi. Naong manakoi, unang be manakko. Mula ulaon maibana tangan naima sumarihon ngoluna asa adong lehonon na tu na hurangan unang maruar hatana busuk sian pamangan muna naing ma nadinggan na tau padenggaton na humurang asa dapotan uli na ubigesa jala unang ma arsahi hamu toddi perbadia ni debata naung disahapot tu hamu tu ari haluauni dauma sian hamu nasa ritini roha dohot muruk dohot rimas nang hata songgak dohot icah-icak songoni nasa hajahaton alai gabi nabasar mahamu sama hamu akka parasi roha masih sesa dosa mahamu songon panesani di bata di dosa muna
di bagasan Kristus. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus marparangi mahita songon akka anak hatiuron bope menek sodang hatiuron na adong na dihitai so tunggabi menek nang rohatta na pasti na marlapata situ tudoi di akka na makarikototca. Jangankan senter harubatu ni matsis holan api nai rikot doi dihita laho patudu dalatta. Iro kan aku boto holanau mengalami nasongoni dikimit top lapu dang adong hati urun ala topet aong matsis ni batu tiup hola batu nepe galak putih lau batu dudalan ngatong marlapatan lama parangan na denggan na adong na dihitai rikot situ tudoi gabe tiruani tu akka dongat di ayat 14 ayat 15 madok tarsunggul maho na tarpudum jala hehe ma sian akka namate gabe sodangan ni Kristus maho manat mahamu mamereng manakasi parulan muna songon akka nama roha unang ma songon akka na hurang roha alani dia ma kamang do tama kainang ikon hehe haruar sian ngolu haholomoni do hita dangadong istilah terlambat yakka nanaing ulu hehe dumengga do ngolu nasongonisian tanpa sama sekali tidak berbuat dan bertobat suatu ngolu hita lalap jala di palalap-lalap sadok tung tarsunggul jala hehe mak dungo mak jala hobasi dia mak lomoni rohani Tuhani huriana hina holongani Tuhan di minggu letarion ditogi hodo tuhita asa marlas ni roha sotung salah hita laho menempatkan mamakke lasni rohai gabe tapakke lasni rohai tuakka ulaun di nasoding di nahulum lasni roha na pinasa ni debata tu hita ikotakas do dalatta laho mamuji pasangapun ibana jala dalatta mai madok mauliate tu dibata alani halak narotu gereja natumangihon jamita manang natumangihon hatani dibata unang be say ulo dilalap-lalapi handphone na ay gudang do pehalak na rotu gereja tiki marjamita kesempatan patiup-tiup HP na adong may na manoton drama Korea adong may namar Facebook laos adong mau saya mah may marcatur bahay masidung jamitahinin na nyan dang adong sian hitayate akamanginang yakid doau akan naburjudu hita naung marparange songon akka anak hatiuroni alai
Itu tong, anggo lapi ngatong. Alai. Beta tungadong dope nama ngulahoni. Sada dua. Bertobat mak. Bertobat mak. Sebab kerajaan Allah sudah dekat. Mulu didok, kerajaan Allah sudah dekat. Hatai dang nalaho biar hon hita ade. Asa tung tersunggul do hita akan tarpodomi. Adong kesiap siaga atta, adong hari adeu ni rohata, asa unang adong padohat tu hita terlambat sudah. Nunga hicu pitu parasian ni di bata. Hurian itu hata sadasian hita napas obar tu guar ni minggu letari marlas ni roha ima amang situa bete silalahi dot inang nang keluarga di minggu sadarion di masa purna bakti di masa pensiun ni amang situa bete silalahi laus ubuk di ari hatu tubuh ni nasida na dua. Sejarah manang salah satu sejarah naso terlupakan doi di hala amang dohot di hala inang opung berkaton di minggu sadarion ima tutu ari pasupasi Tuhan mai di keluarga ni amang situa TB bete silalahi nunga 30 tahun lelengna amang situata makubasi ulaun ni Tuhan 30 tahun bukan waktu yang singkat tentu nungagok sejarah nungagok akan binolus baik suka dan dukanya hitungan bulan dope utada amang situa bete silalayon mulu hamu ngamar tahu-tahu nanti amanginang au merbulat dope pana tapaku satu olok durahita madok na burjudo damangon baru pana tapaku dah jadi ko satu olok marahita alani tuak kadong aku parhobas na aktif dope na mungkin boy songon amang situa silalahyon boy sahat tuna 30 tahun marhobas tajaga bima dirita dohot tohonatta asa akabarita na denggan mak pakobasiota tujoloan yarion dauma sian hita songon nani dok ni akka nahya mangapuli ujudi ngulunya maton tung maceng udang do si ingoton alai tuk cadape soadong dagabi si tiruon gudang nasi ingoton alai sada pe suarong dagabi si tiruon daume alani dihamuaka manami nanami ruas ni huria hagabibi bonangin daon tung tangyak kodamang mahami tung tangyak kodainang mahami akka parhobas parhaladu asa tung luhut ma hita marlas ni roha lahu mamuji pasangapod di bata jala say toktong mahita marparange songon akka anak hati uroni amin martangyang mahita maulate matuhan di pasahat rohanami na pungon tuadopamu na sun badiay dilas ni rohanami di minggu letarion tung takkas do sian pamotuamu boy hami Tuhan ro sian tongat ni bagas namibi madapoton bagas na badiaon laho mamuji pasangapon ho Tuhan di bata amanami toktong dohami mangido di asini roham
asa sailam pasu-pasu muma ngolu nami ganuk marsada-sada ramo tamu hami pada musir ragam ni akapar maraan pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Jala patulus ma Tuhan salut akan napina sita ni rohanami asa toktong di bagasan las ni roha lahu mamuji pasangapon ho. Udang Tuhan akan naing nanaing si pangiduan nami tuho salu nai pasiko mai obar tu partikian na lehet si pasahatom mutu hami be. Di bagasan tikion narap malas ni roha dohami dohut amanami na posom situa bitesi lalahi rap dohut keluarga di bagasa sadario Tuhan nasida mar ulang tahun sekaligus dinalaho majalo pensiun sian ulau pakobasion di hasituana di Kuriaun mar 30 tahun nasida Tuhan makubasi ulaun mi alani mangidu hami di asini roham di hamamasa ni pensiun di minggu sadarion toktong ma mian las ni roha pasahatommu tu nasida sekeluarga asa marhite saluhut akapakobasion ni nasidai marlapatan jala marbungaran warmu nabadiai atong pasu-pasu mahami pasu-pasu manang amanami nang inanami sekeluarga asa toktong di bagasan las ni roha hami mamuji pasangapon ho atong ngasih maroham urasi hami sia dosa nami dagudangi asa tamah hami Tuhan majalo pasu-pasumi di bagasan Kristus Yesus martangiang hami Tuhan Tuho. Amin.
Efesion ayat 2. Korubas manuruki akan mengalei dalam cuma kobasi songon Tuhan dai iur bersinar Idoni ikil di Yesus Potong marsinon Anonak doa tutup Nuaing sahat maita tu acara napa borhaton perhalado pensiun ima amang situa berlintiupan silalahi ta puji matu hata mare de mahita. Hamu akadongan napungu di bagas joron itu hataon itaida donoain di tonga-tongata naung jongjong di joloon ima keluarga amata situa berlian tiopan silalahi situa berlin tiopan silalahi nunga digohi nasida tiki pakobasionna di huriat tahakabipi bonang indah nama cohot manuaing nasida sian pangulaon ha parhaladoon nasida sian huria alani i tamado pasahatot tahamolateo nirohata tutuhani nama dongani jala margogoihon huhut patauhon nasida mangulahon tohonan ha parhaladoon nasahat tu nasida salilingon aku ni unedo pasahatota mauliate nang tu nasida naung makalujahon jala makarocotton tikina mangulahon tohonani di tonga-tongani huriata alani i paborhatota manasida nuaing laho pensiun atong tatangihon majolo surat haputusan parhalado pensiun. Surat keputusan pensiun penatua nomor 015 garing SKPP garing 21 Romawi garis R.05 garis H.1
garing 3 Romawi garing 2026. Pendeta HKBP Resort Bonang Indah berkedudukan di Bojong Nangka, Tangerang, tentang pensiun penatua di HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Distrik 21 Banten, tahun 2026. Membaca Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 Pasal 25 tentang pelayan tahbisan di HKBP butir 6.6 tentang pensiun penatua. Menimbang umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun pada tanggal 15 Maret 2026. Memperhatikan yang pertama, program kerja dan anggaran belanja HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah tahun 2026. 2. Hasil sermon penatua HKBP Bonang Indah pada hari Selasa 3 Maret 2026 agar dilaksanakan acara khusus pensiun atau purna bakti di ibadah Minggu 15 Maret 2026. Memutuskan dan menetapkan nama Sintua Berlin Tiopan Silalahi SE. Tempat tanggal lahir Belawan 15 Maret 1961. Jabatan Penatua HKBP Bonang Indah Wik 2 Judea. Ditahbiskan di HKBP Bonang Indah 17 Desember 1995. Pensiun dari jabatan penatua karena telah mencapai umur 65 tahun pada Minggu Letare 15 Maret 2026. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama menjalankan tugas-tugas penatua di HKBP Bonang Indah, kami ucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bojong Nangka 15 Maret 2026, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, Pendeta Giat Marisi Simangunsong, ditandatangani, distempel. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan. Yang pertama, Majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Yang kedua, Majelis Resort HKBP Resort Bonang Indah. Dan yang ketiga, Pertinggal. Identitas pelayan. Nama Sintua Berlin Tiopan Silalahi, sarjana ekonomi, tempat tanggal lahir Belawan 15 Maret 1961. Dibaptis di HKBP Gelugur Medan 30 Maret 1964. Sidi HKBP Tomuan Pematang Siantar 7 November 1976. Menikah di HKBP Jatinegara 9 Desember 1989. Pekerjaan di Huriah di lingkungan atau di Wik 2 Judea. Tempat tanggal penahbisan di HKBP Bonang Indah 17 Desember 1995. Pensiun 15 Maret 2026. 30 tahun pelayanan. Istri Inang Nursida Boru Panjaitan. Tempat tanggal lahir Pematang Siantar 15 Maret 1967. Dibaptis di HKBP Sipoldas 25 April 1968. Sidi di HKBP Sipoldas 25 Oktober 1975. Pekerjaan ibu rumah tangga. Anak-anak yang pertama, Inang Mutiara Boru Silalahi SE, lahir 31 Agustus 1990, menikah dengan Amang Igor Saud Mardohar Pasaribu SIP, lahir 24 Oktober 1990. Memiliki anak yang pertama, Todung Safer Berkat
Pasaribu lahir 7 April 2019. Yang kedua Karen Hapuk Boru Pasaribu lahir 11 November 2024. Anak yang kedua dari Amang Sintua Silalahi dan Inang Boru Panjaitan, Andreas Tonggi Parasian Silalahi SH MH lahir 1 November 1994. Alamat Perumahan Dasana Indah Blok SI 2 nomor 3 dan 4 Bonang. Ulaon Nahya Dipatupa Amang Situa Berlin Tiopan Silalahi di Huriata di tahun 1995 hingga 1996 sebagai Paniroi Naposo Bulung HKBP. Tahun 1996 hingga tahun 2000 Marhobas Songon Bendahara di Huria. Tahun 2001 2012 Songon Parhalado. 2012 Rodi 2010 Imas Songon Dewan Diakonia. 2010 Rodi 2020 Marhobas di Dewan Marturia. Di tahun 2020 Rodi 2024 Marhobas di Dewan Diakonia. Jala di tahun 2024 Sahat tu 2026 Sadarion anggota Dewan Koinonia. Urian itu hata songonima biodata. Dohot riwayat Pakobasion Amang Situa Berlin Tiopan Silalahi Sarjana Ekonomi. Di tonga-tonga ni Huriata HKBP Bonang Indah. Iya, mengaduk mamang Situa Silalahi tu abang pedita Laos Hujo Hamimah dengan Parhalado satohonan ni Amang Situa Silalahi tu Jolo. Boy mak di samping sebelah kanan air melingkar. Nah, mengaduk tu Amang Situata. Nah, boy do agak dikijak sautik. Hamu dengan nami Parhaladu Situa Berlin Tiopan Silalahi. Hobar tu aturan dohot peraturan Huria Kristen Batak Protestan nungadi gohi hamu pajuun nasahat tu hamu marhubas di Huriata. Namandok maulate do Huriaun tu tuhatta napatauhon hamu marhubas hobar tu tohonan nasahat tu hamu. Nungadi gohi hamu panguluyon hobar tu tohonani marhubas marbaritahon hatani di bata di pasahat hamudo na pinangido ni hatani tu hatta namadok sahat ula tohonan mi. Na tamado hurion madok mauliate siala pangulon muna nasalilingon anggiat marparbui nani hobasan muna salilingon. Gawi pilihan na ucus jala mabuan pasu-pasu tu hagagadani na porsia dohut hatutugu ni ha porsiaun diakka nani hobasan muna atong martangyang mahita. Ali di bata amanami nagok asi dohot holong ni roha. Narodo hami tu adopanmu laho pasahaton hamolatun ni rohanami. Siala pangurupionmu di naposomon salilingon. Di pararhodo ibana laho makubasi huriami. Say bahen ma ramos parbuen ni pakubasion nasida na salilingon. Patugu ha porsiaon
nang pakirimon ni ruas ni huriam tu hanguluan nasa leleng na. Mamuka sadarion pensiun ma na posomon sian ulau ni. Sai ramoti ma amanamion jala pasu-pasu ma ngoluna dohot sudi keluargana. Tungpe marujung pangulaun nasida di ulaun hapar haladoon alai anggo asin ni roham sai nahot doi rodi saleleng ni leleng na. Palas maroha nasida toktong pahipas ma pamatang na lahom mandai hinaulin ni tiki pensiun songon jolma na marpakilalaan marroha jala na martoddi hobartu lomoni roham. Pasu-pasu ma nang keluarga dohot si solhot nasida asarap mangulupun jala makamulatehon pasu-pasu na jinalona sian ho. Aku ni marpamati maroham dinasa hagaleon dohot hahurangan ni dongan namion dinasa pangulaun dohot pakubasion na sailaun ala ni holong ni roham pinuji maho ale Tuhan Yesus rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale na poso ni debata situa Berlin tiopan silalahi mardongan pos ni roha di debata ama dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot toddi parbadia hau padita hakabipi rasot bonang indah mandok hupa borhat hami mahamu laho pensiun sian parhalado di pasu-pasu Tuhata Yesus Kristus Raja ni Hureima pakobasion muna nasa lilingon jala diramoti mahamu diaka ari-ari ni ngulumuna jala di parrohai mahamu madai hinauli ni tiki pensiun diaka ari-ari sidalanan muna dope tu tiki naroon. Amin. Noeng sahak mahita pasahaton cenderamata sian huriata do amang situa Berlin tiopan silalahi rap dohot inang partikianom pinasahak ma tu parhalado di huria. Ya, marsangak ma debata di pakkebasan ni amang nasalaon sahatu sadario hami sian parlado na mewakili ruas ni huriata sian kategorial sekolah minggu remaja naposo kategorial ina ama langsung nang sia madok mau liate tu debata naong makubasi hamu di bagasan 30 tahun di baini di las ni rohanami di balga ni rohani huria pasaton nami do mola te gudang tua mata pardenggan basai
jala marhiteon laos pasaton nami do tanda mata tanda holong sian huriata jala sonare pe marlas niruhadu hita ala gonop usiani amang BT silalahi onop 5 tahun. Las pasaton nami do selamat ulang tahun tuamang BT silalahi dohot inang. Hatani debata natar surat di Jesaya opat plonom ayat 4. Rodi hatuamu audo sahatu na ubanon audo mangusuko audo mangopaho audo manugu-nuguho laos audo mangabiko nuaik pe audo napaluahono. Selamat purna bakti di batama nama masuk-masuk sehat maamang silalahi do inang di pasu-pasu di batama keluarga penggeng sahat tu sauruma tua botima upasat taima jendra matau. Ya, boima hudul tu hudulanna amanami nanami parhalado. Noeng pasatami ma partikian ya amang situa doho inang di jolo dope stokin naik. Iya, donga parhalado hudul majo. Nah, noeng sahak ma partikian hupasatami tu keluarga. Amang situa silalahi laho tujolo iya laho pasahaton na laho si pasaton muna iya mulai tema di keluarga las hudul mah amang situa dohot inang. Sahak ma pertikiata medok hata na parjolo pinasahak ma partikian laho medok hata tu utusan sian ruas ni huria di partikian on hupasata mima tu amang purba boru si hotang sian wik Bethlehem.
Shalom. Horas dihita salhuna. Dihamu amanami inanami na tutua nami ditikyon ala di pasah situa tuhami na bagi madok mauliate tu amata amang situa tb silalahi BT silalahi alani las niroaku di amang inang ditikyon alana ditikyon minggu letare merlas niroha jadi tung hola naupe na madokon nung sude meta tarilu ati amang inang na tutua nami nang song nima tutu na dihormati hami amang situa nami inang situa nami dohot calo situa nami lumumi ma di amang padeta nami na dua molate ma dihamu ala dilok kamu partikiat dihamis mandok hata jadi song nima dihamuna amang situa nami BT silalahi dihamu keluarga seluhuna di suatu tu di tikio di hari naulion marlas nadoho dohami marlas niroha di acara nalau pensiun amang di tikion jadi sian hami perwakilan sude ruas ni HKBP Bonanginda na perjolo madokon selama purna bakti ma di amang na padua homuse martabatabal las niroha hiberek kami nak kinong di acaraon pas ketemu hari ulang tahun muna dohot amang dohot inang di tikion dohon nami mamuse selamat ulang tahun ma di hamuna amang do inang na patuluhon syekh kami ruas na patut dohami amang maddo mauliati gudang tu amang tutakas do uhuere kami amang aka pabahina muna disaluhut aka nadenggan hapor seaon dot holong naung di pasaha muna tu mangulahon di ladang ni Tuhani ipakilala roh nami dei amang BT silalahi amang situa nami disaluhuna selama 30 tahun luar biasa amang olo mabigi pau nakinong amang bagi ro di rohaku bah dang jol mahar piape hapor siau pinarako mang ilo amang kadang olo sipata tepu olo songot di besa diri makata akka situa diba bah tahin naroha pinikir hon na jului 30 tahun na julu mungkin sanari tabudo pe bololaw hamutu wi Bethlehem mang na sanari budo pe amang situa turi serlok kamu jo alamati budo benomuli tiki sanari buharu hapi bulu na jului sangat luar biasa mang na jului ikon jolo tu jauh ni situa marahamu amangate asalau tu jauh ni ruas 2 hari keliling jadi holani do amang sidono nami hata mauliate tuk sude liku-liku aka si tembus semuna di 30 tahunon tungmar say godang do amang dia ka rintangan dia ka kritik nami akka sia ruas berlapang dada do amang majalo memang dak palaliling do piaw di son arong 17 tahun no parwaw namang memang las niro hato asal pinadok kemalai tujuan da tunauli do amang inang dah iya dari dikorkan tati amang dinereng amang memang tepat waktu amang binereng do bolo PA tu hamiro sebinereng do amang disihudul pay mahon ya diga do amang purba ngaja pigon dang apala songon na amang tepu makatai memang gua amang situa nami na sangat sederhana na serek marhwa alay amang yang go hatiuron panudangion hapor siaon
sangat torang doa mang siak kamu hapor siaun tuhami akka ruas muna na boi rohamu menghibur hami sudewi ni 2 tahun torang doa mang doa akka di keluarga panorangion akka di hapor siaun tung masai belgado di jalo hami amang imasi ngoton nami amang tuhat tama nama masu-masu amuna sudeho keluarga. Jadi di hari pensiun mono di masa pensiun mono namang pangiruan nami nagabi panggongom mahamu di 2 tahun nalau panuturi hami akan naposo semangat maamang holan ala ni parhubasoni doa amang pasiun anggo tohonani nasaha tu nama tua hamu so benemuna di amangi sai pajupa mahita diaka tikina nangro. Nawaro na lucuro atau kuwaju pantun ai dak polawa amang padita mekel mamu atong dak pantun dope tuinang dak kudok dope jadi molate mainang naburju di hutan ami di dokon molo situa amat tanah situa do inat tanah jelas de inang na doho doham majami tai hami na dileho tuata diamu talenta na malu maredde dangolo na mamuji nang amang padetata resort omma mekel do danga saludo atakron doho do mabuji habigiau do di do amangi malo-malo do parupuan ni bunangin do bah ini mana bah berak tu jago do habisan sediru teh Ebenezer Parung kebangga de dita apalagi inang mangedehon di tengah ombak bah aitor lo jadi baitor malum do inang jadi idok kon paditata DIP jamita do jadi nadoho do inang majamita hami di tikion jadi selalu nai bolutung penahurang au makatai tuju aku di si amang inang akka silas ni roharo tuat tama na mga ramoti amuna raha sahat tu nanaing sidalan amuna itabay pasu-pasu ma dihamuna sa luna amen. Anggon ay ba say pili amang ninggulaw no naungain ay amang patunon bunga mawar harum di taman mekar indah di pagi hari selamat memasuki masa pensiun amang bete silalahi kiranya berkat Tuhan selalu menyertai Sadanai sadananya te alana di luar nasing dondar di soon oloron ko pesiu dang tarida be pohon beringin daunnya lebat tempat berteduh saat matahari terik meski jabatan situa sudah tamat hubungan kita janganlah ikut berhenti. Mau lihat iya melihat mah dia mang purba ya nueng tabigi mah kor keluarga Parhalado
Madok hata na mewakili parhalado di Huria pinasaha mapartikianon tu amang sekretaris Huria amang situa Nenggolan partikianon hupasak tami tu amang. Horas marita saluhna na parjulu na totong dohita mandok molate tu amata perdenggan basa ala totong didongani hita satu dikion bui mamuji dohot pasangapon gowarna di bagas joro nabadi amartuon di bagasan lasni roha di amang situa nami amang situa bete silalahi di tikion ma ulaun paborhaton ima purna bakti na parjulu donon nami tu amang situa nami tu amang senior selamat ulang tahun ma parjulu pasat tami amang saya ditabai tu hatta ma dihamuhai pason doa kalas ni roha suang songoni nang di inang buru pajaitan topot di bagas sadarion tong nomor ulang tahun nasida jadi selamat ulang tahun mainang saya dilihat tu hatta ma dia mugugu terlumobi dinalau parorot akapahupum ate jadi matutu dihamu amang situa nami tunggu dangdo si ingoton na dibaik kamu selama rap hitam marhubas di Huriani tu hatta jala nasugut pe nung ngadiar bison inang boru pajaitan taringot partikian natung masayar gado dibaik kamu molo adong pertemuan di hita parhalado manang sermon manang adong kegiatan keluarga parhalado molo saya binereng dosa na selilingon sejom sebelum acara dimulai ngadisona mangon sangat konsekuen di tu waktu memang masih molo hiuton apalagi songon hamis sendiri na poso molo hiuton partikian niya mangon tepat waktu na alay matutua mang saya gabe kacontoh naringgan may dihami akan poso di Huria ni tu hatta jadi selamat madiaka pakubasyo muna di selamo di Huriata nakin nga di pasahat amang padita molo na pensiun sian parhalado do amang molo pakubasyon tetap dope mardalan terlumubi di bagasat tikyon amang do na sejujut manguluhon seksi lansia na posrohan nami amang dung majalo pensiun hamu purna bakti bagas sadarion unang tong maso di pakubasyon nate
selam manguluma perpunguan seksi lansia. Jadi matutu dan pola gejang donon nami olan hata moliate do tu keluarga ni amang situa bete silalahi alana non habis par mingguan non adong do beta patupa ramatama madok meliate tu keluarga amang bete silalahi. Jadi ma songon hata par pudima donon nami tu hatta ma nasetotong mamasu-masu hamuna sudah keluarga ni amang situa nami di leon gugu di leon hai pason do tabba las ni roha maulate ma tu hatta ma nama masu-masu ita saluhuna. Mula tema dia mang situa ernengkolan acara namang ihud amang inang ima panidangion situa pensiun huhut mangapu partikianon pasatami ma tua mang situa BT sila lahirap dohot inang laho pasahaton hata nauli hata dadingkan lah di tongau mak amang dohot inang asa sudi boy mangida. Shalom. Horas madihita saluhutna damang dainang nahina holongan di bagasan Goarni Tuata Yesus Kristus. Demikian juga kepada anak-anak kami, remaja dan naposo bulung. Nahu persangapi kami amang padita resort amang pendeta Simangusong. Nahu persangapi kami amang pendeta KMT Lubatubing. Songoninang amang padita nami pendeta emeritus si Hotang nong hia manguluhon ni Huria Resort Bonangin Daon. Jalanahu persangapi kami naku kolongi rohan nami secara khusus hula-hula nami Raja Pajaitan dohok pariban nami. Nahu persangapi kami dongan perhalado amang inang situa songoninang amang inang calos situa dan juga kepada iboto kami yang datang dari Bekasi, Hela, Boru, anak kami dan juga yang kami kasihi calon parumain kami di sini. Tamado hitamadok mauleate di bagasan sadarion di hari nauli di bulan dadengkan di tau parasianon iman ari nabi narbadion ni di bata tu hita marlas ni rohado hami tutu ama dohot ina alani ada orang suatu kami narap kami marulang tahun do inata di bagasan tikion pinasa maparjolo tuburu ni raja ilama saton hata nauli hata nadengkan dukungan ni inata buru ni raja itu kami. Shalom. Selamat hari Minggu. Nah hormati kami pendeta resort amang mangucong sosone amang tobing. Nah hormati kami saluhutna perhalado do keluarga. Nah hormati kami saluhutna ruas ni hakabi Bonang Indah. Dan nah holongi kami iboto nami narose Jakarta soni pariban nami sosone daku saluhna akka pinopar nami dari son. Tamado tutu dohonon nami moloti gudang tomata di bata ala toho matutu di bagas sadarion. Kebetulan kami marulang tahun jala gonok ma amata situa silalahi onop 5 tahun. Jala di sope tutu dohonon nami do molati gudak tuhamu terlumui bima tuhamu padita sokson itu selalu na perhalado di sepanjang perjalanan ni namangula amangon di Bonangin Dahon tentu gudang do naso sempurnakan nulana secara manusia dibani di bagasor dono nami mamangido maaf salpuha kamu makan dia kapangulauna sajala tanya ko kamu maduk pensiun
asa tutuni bagasan haipa. Takas dibutuhamu memang bebelakangan non horak sehat doa mau terlubi mah di parnidana. Alai pos doruan kami di bagasa tangi ngomuna rohi pas nama amang opung berkaton. Jala song nani pangidoni rohamu nakin saya totong manggiak boy melayani bulu tupe secara sian lansia. Mula tema totong doron nami tong dia katalikasi na lumuna tu hami. Say marlibat gada may saluna jalo muna sa mata di bata. Sa otik memang otik pelang agajak kita mungkin ngamalihibihi tate. Jadi riawa ni amangon gabe situa. Tawas siya pulu tolu ang kurak sala amang bau dahina namang bawa amang. Tapi siya hubing. Rauti bagas namin mangidua sa situ amangon. Alai tak sanggup bau nina. Ala memang arong kelimahan ni amang odang pala di boto marede marnot ala na juli dang depe orgeta. Jadi sampai dong 2 hari petuluhon pas ma persorang ni anak nami si Andreas Tonggi Roma mesin nasi do amang utasoit. Ipanggil do mamusa kebetulan si Oma na menubuhan au. Ay Roma madokon olo ya amang main na. Maulah kana orang pergogoan itu hatta di selukna doang. Jadi jalhamu main na ima riawa ni perjalanan ni Bapak Namion gabe situa. Jadi saya ada musik tentang kedisiplinan. Arung dosa ada cerita na. Maulah kana orangnya orang mau botoso gudangan, boleh so nak kana burjunaido. Jadi ya mana julai amangon setabi teh asam lambung mau. Jadi unang joser mokopa asitu lalaniku. Ano mo lamang dia teleponawin na. Alam macik matong. Ku telepon dang diakat. Aero telepon may botoh ku kudul soni botoh ku ito marsay tau ito niku. Bay dia lai lau sermon. Tarhonado sermon dang perraun repena nang marsay inay botoh ku badangi. Itelepon makakaku sa pero mungkin ngalupara. Gabi hala kakao mas pero manalepo tu imana. Dapo emak akhirna ibu mau rumah sakit tu ingok do los bak muna yang mabona tu rumah sakit. Ima taringo ni lebih upetingado Turia. Jadi bolu hari Minggu dak ke hamirapkan. Ala nam mulau lumai do mencipiring. Anggo mana pokok nekok do sa tu gereja. Tasongoni mak. Jadi manang dia pe amang las marohamuna di pangulan ni amangon. Jadi salenda do honok kuma mulate ma dihamu salu na jalhamu pe pangidon nami tong di bagas tangyang nami. Lam tu dengan nama pelayanan ni amang padita nami do akap amang perhalado. Ba soksoni ma masih tangyang maita soksoni salu na karusnya kabe bonanginda. Saya siap si gajangur maita salu na. Maulate mak ora semak tabay una pagajaku beda. Alang amaliyate. Jadi maliate mak di damang do dainang dohot nau persanga bihami. Memang tohone do ni inatanakingan kipar seorang ni anak nami Andreas. Kebetulan inang simatua di Jabu. Roma 2 minggu seorang si Andre. Roma amang padita ependi utasoit rap dohot almarhum situa TPC Hopping tu Jabu manodoau gabe calos situa. Ise naroi amang silahi inang simatua amang padita do situa madok be manodoau gabe calon situa. Jadi ahidok muna utolak dope inang ala sakku pada saati buhama bahenok kumangula HP ditongan di bagas pe kondisi songonon jala molo manguluhon diau hurang takas suboto not pals. Jadi Roma inang simatua isonggak doau terus terang disonggak doau. Unang berek kamu hapat di tahun nei amang silalahi debatado namar suruna sida manodo hamu nagabe mangula di tongani huria. Ido inang simatua pada saat itu. Di ngotang udo surat malumu namang silalahi inang simatua. Wing do inang ahai di dok. Tersurat di Panguhum 5 ayat 21b.
Alai anggo jolma akan nama kolongiho ikon marsinon dang dosongon habi bicar mata niari di haguguan. Ima amang sila lagi di holongi di batado kamuna. Holong ni rohani di batado to kamuna. Manodo kamuna gabe perhalado ni huria. Alus yamu, ulu yamu. Roma badua halihon namang huta suwit dohot amang si hoping. Mengului mahami rap ditangyakon. Di bulan Desember 2024 ititik ko mau dison topas-topas dopetiki gereja hupabua ma muse tu inang lunga ditik-tik kon ngole atema. Di bulan Januari hupabua tu pimpinakku direkturku, mohon maaf Pak Sumarya, setiap hari Selasa saya mohon izin cepat pulang. Nasomal mula kau jam 10 ala lembur mengalului akan narikot di panggul miton di ngolu. Baik, kamu sebagai sudah ditunjuk sebagai majelis. Kebetulan Sunda Pasundan boson. Lupa au molo tu hari Selasa oleh si patah lupa. Berlin ini sudah jam berapa? Ini kan hari Selasa. Segera pulang. Sa ikut sahak mau dijabu jam 5 manang jam onom. Alana sermon di hari Selasa jam 8. Tokonya itu amang nenggulan nak kaningan sebelum waktu sermon ngadisonau. Pendek cerita amang inang padongan yon ni dibata dilehot diau bisuk doho hai pason mangula di tongani huriaon 30 tahun matutu. Sejarah tung mace gudang do ragam na huado bihami selama 30 tahun mau lihat ma ditukata songoninang semangat do tangiang na pinasakat ni inang simatu atau dibata tileot diau haki pason semangat maau tutu margogo ma amang siya lagi helakku permudu-mudu kon akayanak kon na pinasa ni dibata tu kamu na napadua kon semangat au buamad bahenok ku marhubas jasube pada saat tidak ngadong bolo hari minggu ku merjas do bolo marhubas mau liate madilaekku dilihat do semangat dilihat lai kontu jas tu au pakyo muna lai bolo marhubas samuna ditongan di huriai jala pimpin aku pe dilihat do liau jas Berlin ini untuk jasmu. Odo mabas semangat diau amanginang tang terbahenau pada saat ini memang tahun 94 gaji ni pegawai ngarap ngaboto hita. Ola manuhur jas do transport pera hurang. Jadi alani padongan yang ne debata tu kami keluarga dohok tangiang muna amang inang di calo debata doi. Secara khusus di kor letare nak kaningan pakokop ni debata haposan ni debata ina Kamis haposan jala haposan doau di debata meleo gogo diau mangula di tongan kuriaun songoni nang di kor Debora tetap semangat songoni nang di kor Amasion secara khusus tuk Amasion cerah alai setabi amang Sion memang au anggota kor Amasion setabi tetap mahita latihan kor jam waluteng. Alana kadongan amaon ya mungkin mi boy ni makluman macet di tengah dalan. Alai setengah walu nunga saha tau di son. Au du perjulu kadang.
ima disiplin waktu diau. Molo dihita ulaon waktu adalah uang. Alai bolo di huria uang adalah waktu. Bahasa hudok songoni. Molo dangadong hepeng ni huria program dang merdalan. Program sekolah minggu. Perkeheon sekolah minggu tama tu minggu narok. Dohok pembangunan. Alani rap martangi yang mahita amanginang tatu pakima nasa natuk nabui talehon asa anggiat di bagasan hanya pasok kita rap hita mangula di tongan di huria. Terlumubi musai di inang adminate. Na selalu mangurupiau mulu maragedda piau boy mengetik aka acara atau inangnya. Ima pakubasyo ni inang adminon na selalu setia mangurupiau. Dokot di senior hu amang sigalingging tulak kuna burju ordotong panutat diau amang sigalinggingon. Senior huma nasida mana parjolo. Alani sehat ma datulang amang situa di pasu-pasu tukang mahita laho makubasi di huria. Mau lihat ma dia kakak si payungot do tangyang muna damang donda inang ruas nuhuriata terlumobi sakap-sakap ni rohata tu akka arina mangihut dina mangula dohot nama kubasi haduan ima disakap ni anak dohot nanaing parumaita di bulan 4 dohot bulan 5 asa toktong di bagasa tangyang di bagasa sadani roka kita rap marsaor rap marlas ni roka mananyakon anak dohot parumai songoninang boru do hela pahoppu dohot iboto nami moliate ma upasat hami Tuhan saluhut na butima Tuhan mamasu-masu hita. Tapuji matu hatta maredesia nomor 476 ayat sada laos jongjong mahita saluhna. Pasahat mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hu pasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan na mituho. Sai jalo mai gebe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasiang hami pilihanon pati bulhon hara jaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam huta dahami godang ni silehon-lehon itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Bale amanami na di banua gicang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni rohamdi banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugi hutu pangucunan, palua mahami sian pangaku. Ai hono napuna maraja Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon ma damena tuto dim. Iya. Hah? Iya, dia manami doho inanami, tujolo mahita asata jalang amang situa BT silalahi rap dohot keluarga. Doamang situa nami dohot inang, tujolo mahamu, nah asa roma hita majalang nasida. Iya. Iya, tusom mahita amang inang, rap mahita majalang, amang selamat ulang tahun inang, panjang umur sehat, selamat ulang tahun amang situa. Ya. Cek, amanami nanami parhalado unang juri buka baju tohonan asa marpoto hita. Masih jalangan dulu. Amanami nanami parhalado nama baju tohonan asa unang jadi buka baju tohonan asa marfoto bersama. Iya, tu saluhuna dengan parhalado asa di somajo hita asa tapatupan non marfoto rap dohot dong ata nanong pensiun. Iya. Jala unang dibuka jo amanginang baju tohonan. Jala tak pakai ma baju parhubas tak sudah hita.
Iya tu seluhutna dongan perhalado situa dohot calo situa. Asa tak majonok matu jolo asa markodak majo hita sahali. Iya, marpoto majo hita baru mangobus lilin. Ade, marpoto jo hita sude. Iya, doa manami nanami doa perhalado. Angga doa situa doa calo situa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oke. Iya. On nama ita kuena di pasiring do stokin ano pe masuk son. Ya, asa marpoto hita jo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Iya, siap. Stokin majo musik. Minta tolong majo. Ya. Digeser majo rotion. Oh, jadi Laumar foto tudongan Paghalado, ya. pesiut do. Iya. Ano amanang sehali majo anong kue naon? Oke, ya silakan. Inang mohon izin yang memoto di daerah altar tim multimedia HKBP Bonang. Jadi di luar dari itu kami mohon untuk bergeser. Dung habison baru dohok keluarga. Parjolo majo parhalado. Ina. Oke. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Oke. Lanjut. Tolong majo digeser. Ati buhan yang pajangon ano di Coach Story. Nah, unang pula dohok kue ulang tahun na. Ya, tolong di. Ya, oke. Ya. Oke. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 sekali lagi. 1, 2, 3. Iya, Roma keluarga Parhalado. Keluarga Parhalado. Keluarga Pak di Huta, Pak di Kota. Salinai. Sudah keluarga Parhalado tu som mahita. Pak di Huta, Pak di Kota. Pak di Huta, dohok Pak di Balian, nanang di kota. Udah habis. Siapa? Oh, Nantulang. Ayo cepetan, Maktua. Iya. Iya, tak pecah. Oke, ya kita mulai 1. Iya. Asah top. Oke. Oke. Ya, sudah mak keluarga Parhalado. Nah. Iya, ngaiso keluarga na Parhalado lagi sodo pe, Bohari. Amang Ceste, Silitonga, Ceste Dolok Saribu, Ceste Pangaribuan.
Adang Dope, Langsung lanjut. Yang mau masuk boleh. Di Pahatop, di Pahatop. Amang Ceste Siltonga. Nadeng parhalado pe boy doro. Ya 1, 2, 3 lagi, 1, 2, 3 sekali lagi. Lihat kamera 1, 2. Oke, sudah. Oke, iya mau lihat ya mah. Masuk ma acara ulang tahun pinasahak ma tu nang Raja Guguk. Ya, musik kita nyanyi panjang umurnya. Ayo kuenya tolong diangkat anak-anak Naposo. Semua kita yang hadir di sini bisa makan kue bersama-sama atas sukacita Amang Sintua Bete Silalahi dan Inang Boru Panjaitan. Yuk kita semua boleh maju Parhalado dan juga semua yang hadir. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta muli. Semua keluarga boleh ke depan serta muli. Panjang umurnya, sehat badannya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam. Sekali lagi, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday. Berdirinya terbalik Bu, terbalik berdirinya 59, 65. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Amang di sana, Happy birthday. Inang di sini, karena lilinnya berbeda. Birthday to you. Sekali panjang umurnya, panjang umurnya, sehat badannya. Kuat imannya di dalam, Yang punya korek api mana? Lilinnya belum menyala. di dalam Ada korek api. Lagi. Panjang umurnya, sehat badannya. Ada korek api. Sekali lagi masih panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang badannya. di dalam. Di dalam. Happy birthday. Happy birthday Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. lagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Tiup to you. lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang Musik tetap juga. make a wish dulu, jangan langsung ditiup. Berdoa dulu, berdoa dulu. Amang berdoa, Inang berdoa. Doa dulu. Berdoa dulu papi. Dalam hati. Terus musik, musik terus. Udah, Amang sudah? Amang udah doa? Udah. Oke, tiup lilinnya. 1, 2, 3.
semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan Abang Pendeta Tobing mana? Abang Pendeta Lumban Tobing sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Oke, musik stop. Happy birthday. Amang di sini, Amang. Amang sini, belum selesai. Di sini aja, orang Amang di sini aja, tetap di depan. Amang tetap di depan aja, di sana. Nanti belum, disuapin. Tunggu dulu. Ya. Sekarang Amang Sintua Bete Silalahi kasih ke Inang. Suapin dulu ke Inang. Tolong difoto, mana? Difoto ini. Tolong difoto. Foto ini Aldo katanya. Tunggu. Aldo tolong dipotoin. Ayo Amang disuapin Inang. 1, 2, 3 ya. Sekarang kebalikan. Inang juga bilang ya selamat ulang tahun sayang ya. Jangan mau kalah. Selamat ulang tahun. Oke. Boleh disuapin Amang Pendetanya, Amang Pendeta GMC Mangunsong ke depan Amang di tengah-tengah. Amang Pendeta Lumban Tobing mana? Yuk, ya boleh. Ayo Amang disuapin Amang Pendetanya. Siap. Yuk 1, 2, 3. Ya. Oke, ya sudah difoto, yes. Lanjut Inang. Iya. Inang itu mau suapin sama Mamang, biar selesai. Mana Amang Pendeta Tobing? Oh, ya udah kalau tidak ada sama keluarga. Ayo keluarga mana anaknya, borunya. Biar kita lanjut acara Ramatama ya. Yuk keluarga bisa dari Bang Andre dulu siap suapin bapak sama mama. Oke. Di tengah-tengah Bang. Ayo Bang Andre di tengah-tengah. Suapin mama, suapin bapak. Ya. Sekarang Bapak. Oke, Mutiara. Sedikit-sedikit aja. Oke, lanjut. Bapak. Oke, ya terima kasih, Tuhan memberkati. Amang Hela. Oh, Amang Hela. Helana Burju, Marga Pasaribu. Iya. Ya, lanjut. Calon parmain? Iya. Bisalah, udah mau martupul kan? Calon parmain. Gak apa-apa itu aja ya. Oke, terima kasih. Ya, boleh dibagi-bagi ya untuk semuanya. Ya. Pemusik, terima kasih. Jangan langsung pulang, kita makan siang bersama, ya. Sama nanti acara Ramatama ya. Foto dulu. Multimedia udah bisa langsung pulang. Jadi pinangi doma tu seksi konsumsi asa di padalam mas pangano nate. Ala nangaliwat tikina dang dapok be.
Mantap, semangat ulai-ulai. Langsung dibagi mainang. Jadi pinang idoma tu inang situa boru sitorus asaroma tujulu. Inang situa de boru sitorus. Iya. Molonong terbagi do saluhut. Julumang emak julumang. Julumang bejalham madamuna. Nah. Iya, molo naung ngaris be, amang inang. Udah. Ngabe. Iya. Iya, tapasada marohata amang situa silalah ini suhudul dope. Iya. Udul mamang. Ngabe. Iya. Tapasada marohata martangi yang mahita. Gok puji-pujian hamuliateon marisobaur rohanami tuho amang perdengkan basa. Allahu pakilalahu kami do totong padongan yommo panugunugum di hami saluhutna. Lumobi mayamang dilas ni rohanami di apalatikyon. Ima dinaung di pasahato umur nagajang di amang situa nami dohot inang boru pajaitan. Tongon manasida marumur onop 5 tahun di bagasan sadaryon. Las rohani nasida las rohanami ale Tuhan. Jalahu halasok kami may asa toktong mali Tuhan donganay aman namyon nang di pahorbor hat huria pe tumasa purna tugas nasida di apalatikyon pos rohanami Tuhan donganam mudo nasida madalani ari-ari ninguluna tujuluan daryon. Ato ngamang perdengkan basa dilas ni rohanami dinaug sipul ibadah dohot pabor haton amang situa nami tu purna bakti salanima ale Tuhan
Sian nama muka permingguan nami satu nama ngunjungi Tuhan marulop-olop to di nami makalasoni salhuna. Atau ngamang dengan bahasa dia pala ti kiope di las ni rohanami di nai marsi panganon mahami sian perdagingon sian asin ni roham do ali Tuhan sialani sebelum hupang kami ali Tuhan di nanay manguduti depe acara ramata mahami anon jumulo marsi panganok kami pasu-pasu matuhan si panganon nong radi di jolo nami dohot sinumon asa makorhon hahi pasod dolas ni roha mo dihami di salut akaulon nami lumobi may dinalaho mamuji pasangapoko atong saha diho mangulo nami marhite-hite anak mo Tuhan Yesus Kristus nang roho mo kopami amen. Si Tiktik masih gopa ulang-ulang pangarah una songoni patu pahuria las maruhat tamarjogo meita. Jadi marsi panganom mahita salhuna.